Selum horas marihita damang dayan donga saha borseawa paju pamusiro tau dia cara jepek alai merpola. Aroso pinatulang satane debata jumulo hita martanya. Debata jauh para surana sumuru mau lihat dari bahasa Tuhan kami yang suka memadungan kami. Nang tumangin hatam kami Tuhan ukak roh pikiran kami asa mangula merperbiatan bagasa Yesus martanya kami. Amin. Di tadaman dengan rumah sahabat hatani debata dihita dari Sabtu tanggal 7 November 2020 natar surat di 2 Timotius bitu 2 ayat 25 sonom madilu isi marlabok ni rohama mamisang akka na mangalo anggiat di leo debata tunasida hamu bau ni roha lahu manadda hasitongani iro anggo saham dihita karong saha porsiao songon naposo ni debata na pinili itong-atongan ni hurjai ikon marlabok ni roha paingoton aka parpuda haligun aka sol manalilu na manibil serdala longo ni roha ni debata di bagasan halabohon anggia nasida tartugu di tu bagasan ngulu hasitongani iro narirok na marhidi turku jami tartong di leo debata tu nasida hamu bawon ni roha muba pikiran nasida muba pangalahon nasida laho maka porsai tu hatai laho mangiutut tu hatai di bagasan nguluna maninggal aka ulaun naso di halomon ni rohani debata maninggal hon aka parpoda na dipe naso di halomon ni rohani debata di takarong saka porsiaon ido tutu songon hita halak Kristen na tarjodo hita laho patadahon maka tidak kod debata di tonga-tongani portibion songon halak Kristen na tutu hita alani ikut do tutu jending keluar do jending ke dalam jending keluar labatanna laho manaringoti hatani debata laho paturakot debata laho madok taringot tu debata songon dia do ibana tu hatai na baluaho kita sia dosa do jending ke dalam patadamon tu hatai di tonga-tonga ni hita halak Kristen urang do hita tardok targoar halak Kristen alai buiru dohono halak Kristen KTP olah agama sebagai agama Kristen alai dan apalah takas manada Kristusi dan apalah takas lah maka porsia itu hani alani rikodo tong pada dauni unang milu ha porsia nasida unang manipil nasida sia dalam rohani debata alaya samarhamu bau ni roha nasida mangihutut tuhani lah manada hasit tuhani ai tuhat taido dalam dohot hati goran dohot hasit tongan ibana do deba kata nabatuduhon aka ragam ni pasu-pasu dohot nabatuduh dalam haluau di bagasan mulut tahun lani kita karong saha porsiao masih paingotan mahita jala manugihon aka dongata na lilu ha porsiona anggia tertubu tu hasitongan tu arupan di debata asa darida patar ditadda debata tu hatai nama haleon haluaon jala pamahan nadinggani natotong papatarhon asiroha di bagasan mulutta songon halak Kristen atong masih beta-beta mahita masih tugu-tuguan mahita mamisang akan ngata na didok na dison mamisang akan mangalui asa anggiat marhamu bawon miroha nasida manada hasitongan ini bata tapi sama tapaingok ma karungata papoda halinuon karungata nah hurang manada Kristusi asa anggiat tartubu nasida tula haluau doh tulau lomo ni roha ni debata kata madongan kita martanya kita debata jahuba para seorang semua ido tuju Tuhan ido khatam anggia matutu mamisang akan mangalu di bagasan halap pohon ni roha asa tertubu tu hasib tongan marhamu bau ni roha Tuhan manada di bagasan hulu ai hodo dalam hasib tongan hodo Tuhan hapusan nami nau hapus nami nama dongane kami nama ngurupi asiro kam Tuhan dongane kami asa marbuku kami mangulang nampak tulu mono
Di bagasa Kristus matanya kami siram saat menurut. Amin. Oras.